Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ҩтәыла акрышәарҭадара азҵаатәқәа. Усутә визитла Аԥсны иҟоу Рашид Нургалиев дидикылеит Рауль Ҳаџьымба. Абиуџьет аԥсахрақәа алагалоуп, имҩаԥысит аиҳабыра реилазаара изы аамҭанытәи аилатәара. Аԥсны иусутә визит иациҵеит иахьа Урыстәыла ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ ихаҭыԥуаҩ Рашид Нургалиев. Уи дырԥылеит амчратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа аусбарҭабжьаратәи еиқәшаҳаҭрақәа анапы рыҵаҩра иахьынӡазыхиоу аилкааразы. Иахьа Рашид Нургалиев дидикылеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ари аиԥылараҿы Урыстәыла ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ ихаҭыԥуаҩ иазгәеиҭеит Аԥсни Урыстәылеи реиқәшаҳаҭрақәа ирымоу аҩаӡара. На мой взгляд, вот те вопросы, которые были в прошлой повестке, они сегодня все устранены. И мне кажется, что в ближайшее время уже будет соответствующая и ратификация данных секторальных наших соглашений. Поездкой очень доволен, обстановкой тоже доволен, которая сейчас сложилась. И полагаю, что как раз вот вопросы национальной безопасности, то, что мы когда-то вместе с Николаем Платоновичем и Мухаммедом Сергеевичем подписывали соответствующий план, он реальный и позволяет нам нацеленно говорить относительно того, что при его реализации стабильность и безопасность как в России, так и в Абхазии будет на достаточно высоком, хорошем профессиональном уровне. Многое из того, что мы предполагали сделать, практически реализовано. Вы сами видели документы, которые есть на сегодняшний день, говорят о том, что идёт активная работа в этом направлении. Я очень верю в то, что многие из тех документов, которые будут представлены нашему парламенту, будут ратифицированы. Мы пройдём этот этап нашего сотрудничества, и я надеюсь на то, что эффективность дальнейшей работы будет ещё более высокой. Для нас важно то, чтобы вопросы безопасности решались бы обоими сторонами, и они были бы полезными в первую очередь, конечно, для нас, тех, кто здесь находится, и в свете тех, ещё раз говорю, процессов, которые происходят в мире, нам важно выстроить полнокровные отношения с Российской Федерацией. Иахьа имҩаԥысит аиҳабыра реилазаара изы аамҭанытәи аилатәара. Уи иҽалаирхәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Амш хәаԥшҭаҿы иқәгылаз азҵаарақәа рылацәажәара иалагаанӡа Рауль Ҳаџьымба ахәшьара аиҭеит шықәсыктәи аиҳабыра реилазаара аусура. Аилатәара аҟынтә ҳкорреспондентцәа рынҵамҭа. Аиҳабыра реилазаара шықәсыктәи аусура далацәажәо Аԥсны Ахада иҳәеит иҟаҵоу шмаҷым. Адунеи аҿы аекономикатә, афинанстә ҭагылазаашьа шыуадаҩызгьы, ҳтәылаҿ ауалафахәи атәанчахәи ршәараан ишыҟам азаиҵахарақәа. Иара убас ауалафахәы ззацҵо ихадоу акатегориақәа ирыҵаркуа ирызшәан шықәсык зегьы азы еидкылан акәымзаргьы, шықәсыбжак, кварталла. Результаты деятельности Кабинета министров этого года позволяют надеяться на более эффективную работу следующего года. Наряду с положительным в работе Кабинета министров остаются вопросы нерешёнными. Вопросы эффективности работы отдельных подразделений, ведомств Кабинета министров. Вы сами о себе, наверное, лучше знаете. Но те, кто непосредственно сталкивается с вами, это наш народ, это простые люди. Они судят о эффективности работы тех или иных подразделений. И говорить о том, что мы с вами в полном объёме соответствуем этим требованиям, не приходится. К сожалению, констатирую отсутствие надлежащей коммуникации между должностными лицами в самой системе Кабинета министров. Слабая вертикаль власти. По сей день у нас этой вертикали как таковой нет. Мы работаем как друзья, как знакомые, а не как чиновники, которые должны требовать в полном объёме с подчинённого, чтобы всё это было качественно выполнено. Ԥхьаҟа иаҳа игәцаракны аус зыдулатәу акы акәны иаликааит аштатқәа роптимизациа. Уи 2015-тәи ашықәс азы напы аркын, аха ахыркәшара аҟынӡа инагамызт, иҳәеит Рауль Ҳаџьымба. Анаҩс иазгәеиҭеит аиҳабыра ирыдыркыло ақәҵарақәа рынагӡашьа ахшыҩзышьҭра шазутәу. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аминистрцәа ргәырҽаниҵеит аиҳабыра реилазаара русура еиӷьыртәразы, ашықәс ҿыц азы акадртә еиҭакрақәа ҟалар шалшо. Дарбанзаалак баша аҭыԥ ааникылеит ҳәа дыртәаны ихәаԥшлаӡом, иусура алҵшәа амамзар дыԥсахтәуп, иҳәеит Аԥсны Ахада. Иара убас иазгәеиҭеит хаҭала аԥыза-министр Ҭакԥхықәра шидло иминистрцәа русуразы, аамҭа шәымоуп ишәылшо аарԥшразы. иҳәеит Рауль Ҳаџьымба. Афинансқәа рминистр Амра Қәаранӡиаԥҳа далацәажәоит 2015 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет аԥсахрақәа ралагаларазы азакәанопроект. Уи излаҳәо ала, абиуџьет ахашәалатәи аныхратәи ахәҭақәа акыр ирыгырхоуп. Доходы республиканского бюджета, которые предусмотрены действующим законом, составляют 10 миллиардов 115 миллионов рублей. Законопроектом мы предлагаем снизить величину доходов до уровня 5 миллиардов 189 миллионов рублей. Изменения будут составлять 4 миллиарда 926 миллионов рублей. В расходной части действующим законом определено 10 миллиардов 356 миллионов рублей. Законопроектом предлагаем сократить расходы на 5 миллиардов, до 5 миллиардов 420 миллионов рублей. Сокращение составит 4 миллиарда 936 миллионов рублей. Изменения связаны с тем, что по направлению инвестиционная программа 2015-2017, которая финансируется за счет средств Российской Федерации, объем финансирования сокращен до 450 миллионов рублей. Предусматривалось 5 с лишним миллиардов, сейчас у нас 450 миллионов рублей. Аминистр илҳәеит уажәазы Аԥсны иамоуз Урыстәыла ацхыраара иааиуа ашықәсқәа рзы ишхарҭәаахо. Аекономикеи афинансқәа рминистрцәа аилатәараҿы иазгәарҭеит Аԥсны ахатәы хашәалақәа ҳазну ашықәс азы 600 миллион мааҭ рыла реизырҳара шалыршаз, 2014-тәи ашықәс иаҿырԥшны. Агәабзиарахьчара аминистр Анзор Гова аилатәараҿы ирыдигалаз ақәҵарақәа ҩба рыдыркылеит. Урҭ хықәкылатәи программақәоуп. 2016-2017 шықәсқәа рзы ауааԥсыра зегьы ргәабзиара агәаҭареи агәабзиара 2016-и. Иҳәатәуп ауааԥсыра зегьы ргәабзиара агәаҭара ишалагаз сынтәа. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба агәабзиарахьчара аминистр диазҵааит, иахьазы игәаҭо ауаа хәбалк рыла ргәабзиара ахәшьара аиҭозар, шаҟа ықәиргылоз ҳәа. Ахәшьара хԥа ҳәа аҭак ҟаиҵеит Анзор Гов. Аиҳабыра реилатәараҿы иара убас ирҳәеит аҭаацәара аҿарацәа нхарҭала реиқәыршәара апрограмма ҿыцгьы аус адулара нап шадыркуа. Амра Мҷыԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Москва Аԥсни Урыстәылеи рпрокуратура хадақәа рнапхгаҩцәа Алексеи Ломиеи Иури Чаикеи 2016-2020 шықәсқәа рзы аусеицуразы апрограмма рнапы аҵарҩит. Апрограмма иазԥхьагәанаҭоит Москвеи Аҟәеи асеминарқәеи астолгьежьқәеи реицымҩаԥгара. Урҭ рызкхоит ашьаухатә усқәа рганахьала азинтә цхыраара аҟаҵара, иара убас ацәгьоуразы зҽызҵәахуа рыҭара, мамзаргьы рус анагӡара, азакәанԥҵара анагӡашьа, аекономика аганахьала акоррупциа иадҳәалоу ашьаухатә усқәа рыҭҵаара, акоррупциатә зинеилагарақәа уҳәа жәпакы азҵаатәқәа. Уаҵәы Аҟәа иаатуеит Аԥсны аҿиареи астратегиеи захьӡу жәларбжьаратәи афорум. Афорум алахәылацәа рҿаԥхьа иқәгылараны иҟоуп Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, арегионалтә економикатә интеграциа азҵаатәқәа рзы Урыстәыла Ахада иабжьгаҩ Сергеи Глазьев. Афорум аҿы иӡыргахоит Аԥсны аҳәынҭқарра 2025 шықәсанӡа асоциал-економикатә ҿиара астратегиа. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи Алмазова ихьыӡ зху Урыстәылатәи афедералтә медицинатә ҭҵааратә центри аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Уи иазԥхьагәанаҭоит Аԥсны ауааԥсыра иҷыдоу, иара убас зтехнологиа ҳараку амедицинатә цхыраара рыҭара, аԥышәа аимдара, агәабзиарахьчара аусхкаҿы анаукатә ҭҵааратә усурақәа рымҩаԥгара. Аиқәшаҳаҭра анапы аҵаҩра ашьҭахь Рауль Ҳаџьымба идикылеит Урыстәылатәи агәабзиарахьчара аусзуҩцәа. Аиԥылараҿы ирылацәажәон агәабзиарахьчара аминистрреи Урыстәылатәи амедицинатә центри русеицура иадҳәалаз азҵаарақәа. Евгени Шелиахто аҳәынҭқарра ахада изеиҭеиҳәеит Урыстәыла анаука хәышҭаара дуқәа ируаку амедицинатә центр аусура атәы. Уаҟа ауаа ишрырҭо амедицина еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла зтехнологиа ҳараку ацхыраара. Еиҳаракгьы агәы ачымазарақәеи ахәыҷтәы кардиологиа, аонкологиа, анейрохирургиа рхырхарҭала. Аҳәынҭқарра ахада Урыстәылатәи асасцәа ирзеиҭеиҳәеит Аԥсны амедицинатә маҵзура аиӷьтәразы ареспублика анапхгара ирыдыркыло аусмҩаԥгатәқәа ртәы. Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб идикылеит Урыстәыла амилаҭтә хыԥхьаӡаларҭа усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Васили Кузнецови Урыстәыла астатистикатә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Виктор Коробови. Аиԥылара хықәкыс иаман Аԥсни Урыстәыла рстатистикатә усбарҭа аимдара рыбжьаҵара. Урыстәыла астатистикатә усбарҭа иазгәанаҭоит 2016 шықәса рзы Аԥсны зымҩаԥгара азгәаҭоу ақыҭанхамҩа ашәҟәы аҭагалара аус ацхыраара аҭара. Игор Ҵнариа ирҿиаратә хәылԥазы мҩаԥган иахьа аԥсуа бызшәа арҿиаратә фонд аҿы. Еицырдыруа археолог, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат, абаҩхатәра ду злоу рҿиаҩык иаҳасабала ихцәажәон иҩызцәа. Ахәылԥазаҿы Игор Ҵнариа ааигәа иҭыҵыз иажәеинраалақәа реизга аҟынтә иҩымҭақәак дырзаԥхьеит. Уи дазыӡырҩит ҳкорреспондент Альбина Жьиԥҳа. Игор Ҵнариа археолог, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат, диит Кәтол ақыҭан. Иара хәмаршақәа иҳәоит, Кәтол иалҵыз арҿиара инапы алакымкәа иауам ҳәа. Игор Ҵнариа иҩуеит ажәеинраалақәа, иаԥиҵоит ашәақәа, асахьаҭыхрагьы инапы алакуп. Ааигәа иҭыҵит иара авторс дызмоу «Иҵәыршоу аиаша» ҳәа хьӡыс измоу ашәҟәы. Уаҟа икьыԥхьуп ҳазҭысыз 20-тәи ашәышықәса аҩбатәи азыбжа инаркны, иахьа уажәраанӡатәи аамҭақәа ирылагӡаны автор иаԥиҵахьоу алитературатә рҿиамҭақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп еиуеиԥшым ажанрқәа ирыҵаркуа аԥҵамҭақәеи абжьагажәақәеи. «Смал хәыҷы» азиҳәоит автор ишәҟәы. Схәыҷны сааижьҭеи сҭоурых аҿы сыуаажәлар рыгәҭаны избаз, исаҳаз, сызлахәыз, сџьабаа злоу, абзиара, ацәгьара, рызегьы-зегьы абарҭ роуп, нас сгәы ҭырӷьӷьааны сгәы иҭыхо абарҭ рҳәаразын, сажәеинраалақәагьы, са сҩымҭақәа, алитература иазку зегьы-зегьы ахырхарҭа рацәалоуп ишыҟоу дара. Аԥсуа бызшәа афонд еиҿнакааз арҿиаратә хәылԥазы аҟны Игор Ҵнариа алитература азҟазацәа иҩымҭақәа дырзаԥхьеит. Ахәылԥазы аартуа Гәында Кәыҵниаԥҳа иазгәалҭеит аԥсуа бызшәа арҿиаразы аҳәынҭқарратә фонд еиҿнакаауа алитературатә хәылԥазқәа иштрадициа бзиахаз. Абри еиԥылара машәыршәа иҟамлеит, избан акәзар, егьырҭ акультурақәа рҿы еиԥш, Аԥсныгьы, аԥсуа культураҿгьы иҟоуп даҽа занааҭк змоу ауаа, даҽакы знапы алаку, аха зегь акоуп, абарҭ алитературахь, апоезиахь ирымоу абзиабара изцу зыԥсҭазаараҿы. Игор Ҵнариа ашәҟәы ахьӡ иажәеинраалақәа руак аҟынтә иааигеит, ашәҟәы раԥхьатәи адаҟьаҿы икьыԥхьугьы иароуп. Избан «Иҵәыршоу аиаша»? Автор аҭак ҟаиҵеит иажәеинраала ацәаҳәақәа рҟынтә. Иашоу аиаша ихҵәоуп, иҵәыршуп. Исҳәарцаз аиаша жәларыкгьы сзыԥшуп. Уеиха нас, са сиаша, ирыхха уҽамгәарха, иуҳәарцаз аиаша, уҭҟьа сымӡырха. Игор Ҵнариа Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага инаркны Аиааира амш аҽнынӡа иҭаацәагьы иаргьы алахәын. Иахьа уажәраанӡа игәаҵаҿы иҵәаху ахьааи агәаҟреи агәҭынчымреи аныԥшуеит аибашьраан иҭахаз иҷкәын изикыз ажәеинраала. Саныԥслак, са сыҷкәын ивараҿ сыжжы, исҭахуп ара исызиамҳәаз уа исҳәарц, иаҳауарцазгьы уажәы-уажәы сыбжьы. Арҿиаратә хәылԥазаҿы ицәажәоз иазгәарҭон Игор Ҵнариа инапы иҵихуа зегьы иԥсадгьыли иуаажәлари ргәыбылра шырну. Игор Ҵнариа ибзианы дыздыруа, изныкымкәа аекспедициақәа рахь ицныҟәахьоу Аркади Џьапуа игәалаиршәоит лассы-лассы аԥшаарақәа раан иаалырҟьаны ибӷьыци икалами шьҭыхны аҩра дшалагоз. Убас ушьҭоу акәымкәаны, ашырҳәа ихы акы дааргәаҭеины, иқьаадк аашьҭыхны, ма акы аниҵон, акы иҩуан, аҩыџьа ҭаацәа ухамала ҳмыцәуа, ҳҟәамҵуа ҳҳәон, егьиуан, алаф илаҳхуан. Мап анакәха, даҽазнык сахьаҭыхҩык иаҳасабала иҟыбаҩ анааԥшуа ҟалоит. Арҿиаратә хәылԥазаҿы ицәажәоз иазгәарҭон Игор Ҵнариа инапы иҵихуа зегьы иԥсадгьыли иуаажәлари ргәыбылра шырныԥшуа. Иџьабаақәа азгәаҭаны, 2005 шықәса рзы ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Альбина Жьыԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аԥсныҟа диагоуп Урыстәыла иҭакыз Константин Смыр. Уи 2012 шықәса апрель 26 рзы Адлертәи араионтә усбарҭа ахара иднаҵеит 11 шықәса аҭакра иқәҵаны, изакәанымкәа бџьарла ахәаахәҭреи аконтрабандеи рзы. Аԥсны азакәанԥҵара инақәыршәан, Константин Смыр изаанхаз аҿҳәара ихигоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аанкыларҭаҿы. Константин Смыр Аԥсныҟа ииагара алыршахеит зус рыӡбахьоу абаандаҩцәа изтәу аҳәынҭқарраҿы аҭакра рыхгаразы ҩтәылак ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра инақәыршәан. Аҳәынҭқарратә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа» фымцамч ишәыланаҳәоит декабр 16 асааҭ 10 инаркны 16 сааҭ рҟынӡа Егрытәи афымца станциаҿы аиҭашьақәыргыларатә усқәа инарымадан афымца лашара шаанкылахо Гал араион иахьаҵанакуа. Иара убас афымца рымххоит аихшаратә станциақәа Мықә, Кәачара, Аӡҩыбжьа, Уарча, Агәыӡера, Мҵара, Дәрыԥшь. 10 инаркны 12 сааҭ 30 минуҭ рҿынӡа русура аанкылахоит афымца ихшарҭақәа Пицунда, Лаҳаӡы, Мысра, Лыхны, Гәдоуҭа. 12 сааҭи 30 минуҭи инаркны 15 сааҭ рҟынӡа афымцамч аанкылахоит Гагра, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи, Аӡаԥшь, Цандрыԥшь, Гьычрыԥшь рфымца ихшарҭақәа рҿы. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит, избанзар анырра анаҭоит ихьшәашәоу аладамра аҭашәарантәи иаауа аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Ҽынла 10 градуск рҟынӡа инаӡоит, аамҭа-аамҭала амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Аԥша изаатуп секундк ала аласра 3-5 метр. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа уахынла 4 градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 3 градуск ыҟоуп. Ԥсҳәы уахынла 5 градус, ҽынла 3 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит аҳауатә лашәақәа рыда. Лаҭа уахынла 3 градус, ҽынла 4 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 2 градус, ҽынла 8 градуск рҟынӡа. Тҟәарчал уахынла градус, ҽынла 5 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит. Очамчыра уахынла 2 градус, ҽынла 8 градус, Гәылрыԥшь уахынла 2 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 3 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа. Пицунда уахынла 2 градус, ҽынла 8 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа уахынла 3 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит аҳауатә лашәақәа рыда. Афон Ҿыц уахынла 4 градус, ҽынла 10 градус ыҟоуп. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 3 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа, амшын аӡы аҟәандара 13 градус ыҟоуп. Ацәқәырԥара шыҟац иаанхоит 25-65 сантиметр. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, уахынла иҵаауазар, уи амш бзиа иазҳәоуп. Абри ауп иахьазы, абзиараз. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир ахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.